باستانی بوم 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 بوم. واتساپ گاد جروویکس اینجاست. خوش اومدید به پارت 12 بازی هاگوارت لگسی. و پارت قبل اونجا بود که به زور لولمون رو 22 کردیم، رفتیم با سباسشن حرف زدیم، رفتیم قار یکی از اون نقاشی رو پیدا کردیم و الان اومدیم اینجا و الان نمیدونم باید چیکار کنیم. پس بریم معطلی بزنیم بریم سراغ ادامه داستان. ولی قبل از که بریم ما اینجا یه چند تا تسترال داشتیم که اینجا داشتن یه کارایی میکردن و الان تایمش رسیده که بریم بهش سر بزنیم که اینجا نیست. آها اونجاست. اوه چه کوچولوه. های آقا این F1 با یک دوست اصلا خیلی دکمهاش بده. بیا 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 ببخشید ببخشید. وای نقره ای اینه مامانش. شونت کنم. وای نه F1 سه. اوه چه کوچولوه. اینه مامانش نقره ایه. چی میگی تو باباشی؟ نه تو میزنی که بیا غذا بخوری. چه کوچولوه. I should let Deke know about the newborn thestral. آره دیک دیوس. ما میشن اومدیم که لولمون 22 شه ولی خب وای چه کوچولوه. زنم جان کوچولو کشیدتش. آره راستی زیرنویسم نسخه بتا 4ش اومد، سریع نصب کردم. امیدوارم اگه ایرادایی داشته برطرف شده باشه. همین دیگه. دیک کجایی؟ دیک بیپ. Hello, Deke. Hello. You'll be pleased to know that a little thestral was born. How wonderful to have more thestrals in our world. Such misunderstood beasts. I'm sorry that we can both see thestrals, Deke. Deke is privileged to see such majestic beasts. But sometimes wishes Deke couldn't. Deke is to blame. What do you mean, to blame? Years ago, Deke's master ordered Deke to help him capture a phoenix, the rarest of all beasts, that Master had spotted high on a cliff. The phoenix was the most beautiful beast Deke had ever seen. Deke begged Master to leave her be. When Deke hesitated to climb up the cliff as ordered, Deke had to punish himself. As Deke punished himself, Master grew angrier and angrier, and in his frustration cast at the regal bird. Deke suspects the phoenix was protecting eggs when it swooped down in fear and fury. Before Deke could reach him, Master fell from the cliff. Deke stayed on that cliffside for days, punishing himself, before Tobbs found him. Okay. It sounds to me as if your master got what he deserved. Deke never wanted anyone to get hurt. Not the phoenix, not Tobbs, and not even Master. Deke often wonders what became of that phoenix. Deke feels fortunate to be at Hogwarts now, helping you rescue beasts. Perhaps Deke can make amends for what came before. الان میریم ققنوس. یعنی ققنوس داری تو دست و بالت؟ من یه ققنوس میخوام. راستی بزنیم میشن اصلی به ما داد نداد. میشن آره مثل همیشه میشن اصلی به ما نداده. پس گارلیک گواوا این پروازه آسونه. پروازه رو بریم. اونای اینم میریم. اگه پین کنه کجا اینم میریم. نمیدونم ترول کجا داره. نه اللهمورا سخته. ویزلی شاید صحبت کردیم. نه نمیدونم اینو میریم وزق پزق جمع کنیم. آسون. دیک بگو ققنوس کجاست؟ نمیگی؟ تو رو خدا بگو. دیک بگو دیگه. دیک قد شب راست نرو. دیک کجا؟ نمیگه. نه این چیه؟ پشمک میخوری؟ همه رو ریختی زمین که با کثیف نکن اتاق من. قبل از که بریم سراغ میشن بریم حیوانامون رو یه سر بزنیم که نه اون نیست حیوان. سلام پشمک. همه اومدن ها.
تو اومدی بیا به تو هم غذا میدم، تو غذا بگیر. هر کی بیاد پیش من غذا میگیره، فهمیدی؟ تو داری دیر اومدی یا، ولی خب به تو هم میدم. بس بیا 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 بیا، تو خوشگل منی، تو خاصی هستم. بیا پرتو بده. خیلی شما بی‌عاطفه‌اید دیوسا، هر روز میام اینجا بهتون غذا نشونتون میکنم. فقط همین ستا. بیا غذا بخوره، پرتو بده. خداحافظ. به شما دیوسا دیگه نمیدم. خب بریم پرواز کنیم تو برج. کجا باید پرواز کنم؟ نه اینجا. Nice to see you, my young friend. نزدیک قله ها پرواز کن. نزدیک برج کریم بریج پرواز بکن. خب بزن بریم نزدیک قله ها پرواز کنیم. یعنی چی نزدیک قله ها پرواز کنیم؟ او بالونا رو میگه بزنم. خب اینجا بالون داریم مثل اینکه. بس آپگرید جارومون اون دیوس نداده. ما میشنشو رفتیم ولی بیپ. این 4 و اینم 5. خب کجا ببرم؟ چرا اومد پایین؟ برو بالا برو بالا. چرا داری میره پایینی؟ آقا چرا میری پایین؟ من نمیدونم چته تو. برای خود بالا پایین میری چرا؟ اینجا کجاست؟ اینجا هیچی نیست. چیز جالبی نداری. بالا پایین برای خودش میره. نزدیک برج کینبریج. کی اومدم. بله بالونا رو دارم میبینم. این میشناش آسونه، قشنگ میگه کجای مپ برو. من کیمبریج رو من باید حفظ میبودم. من کجاست؟ نه چرا باید حفظ باشه؟ قشنگ تو نقشه برام گفته کجا. برو اینجا، برو اونجا پرواز کن، بر خود حال کن. تمام. بریم خانوم گواورا ببینیم چی برامون داره. هاگوارت خانوم گوبامبارا. احساس میکنم خیلی طول کشیده تا آزمون سومو بهمون بده. خیلی طول کشیده. الان هم هیچ میشنی نداریم. لولمو بالا ببرم. چیکار کنم؟ بله. Reporting back, Professor. Assignments all finished. Well done. Shows good discipline. میشه تو آپگرید بهم بدی؟ اون دیوس نمیده اونجا تو هاگز میده. And you're proving a skilled seeker in that regard. نه. Let us practice Arresto Momentum. A charm, incidentally, created to stop quaffles from plummeting straight to the ground during a Quidditch match. Precise, deliberate movements. Arresto Momento. بوم. این چه کار میکنه؟ لمیسی آرستو مومنتو. با این افزون میتونید دشمن‌ها و اشیا رو کند کنید تا فرصت بیشتری برای تصمیم گیری داشته باشی. تصمیم گیری بذاریم جایی. Arresto momentum slows the motion of enemies and objects. The larger the target, the less effect the spell will have on it. هر چقدر گنده تر باشه تاثیرش کمتر خواهد بود. اوکی. Very good. I
I recommend practicing your new spell as much as possible. Perhaps before you leave here. اینجا نیاوردی دامی نیاوردی رو اینا. او راست میگم چرا کتاب اینجاست. اسپلو مومنتو. That's it. Keep it up. واه سریع هم پر میشه، میتونیم همه رو بزنیم. به باس بشه اینو زد اینقدر خوب میشه. من میخوام برم آزمون سومو بدم. دیوسون زنه نمیده آزمونو به من. خب بریم سراغ کیف. بمباردار رو یاد بگیریم. بگو پین کردی. آره آفرین. 1000 خورده کیلومتر ما میریم رو نقشه جهان رو میزنیم و میریم کجاست. نزدیکترین آتیش رو پیدا میکنیم، میریم رو اون آتیشه. Handy resource indeed, your field guide. I'm نمره most بالا شد. pleased to be included. تویی داری حرف میزنی؟ دنبال آدمم. جارو پرتوان خراب شد و بالا میره فرقش. اوکی فرود میایم. فرود بیا بیب. کند میتونم اینا رو کند کنم. نه کنفرینگو چی زدی؟ I should investigate. بابا لعنتی. یا خدا کنفرینگو. بوم. خب یه کار میکنیم چون میخوایم اینا رو بگیریم کنار این کیفه اینو میاریم. الان دی آسون تر میشه اینا رو گرفت. دیوسا غیبم میشن. بیا اینجا ببینم. بوم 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 بوم. گرفتمش. Settle yourself. سخت بود شانسی No گرفتیم. harm. خب بعدی کجاست؟ بعدی همینجاست. جارو پرتوان برس به داده ناتوان. اینجا یه دونه مرلینه. Abandoned long ago, no doubt. چند تا دیوس هم اینجا. خب ما کارشون نداریم. I've had enough of Belfrost. بخشید شیف رو نیاز نیست نگه داری. اینو من هی یادم میره. یه چادر خراب اینجاست. چی توش نیست. یه دونه وزقم بگیریم تمامه. یه مغازه اون پایینه. چی جغده یا چیزه؟ هیپوگریفیت؟ نه جغد. وزق یا خدا کدوم مبارزه؟ اکسپلیاموس دپولسو جادوی باستانی. یا خدا بوم. بده من اینا. یا خدا زیادن. این وزقا رو باید بگیرم یا چی؟ این وزق کبود بزرگ. داگ باگ علفی هن اینا. نه بابا اینا نیستن. کنفرینگو اکسپلیارموس جادوی باستانی. دپالسو یا واه چه حرکتی زد. کنفرینگو اکسپلیارموس. ای بابا اینو چرا زد؟ بذار ببینم اگه من 2 رو دوبار بزنم. نه چرا لوگوش عوض شد؟ کنفرینگو گیر کردم. رنگو هم جابجا شده. یا خدا چه اتفاقی داره میفته. اکسپلیارموس دپولسو کنفرینگو.
اکسپلرموس آپول ایوسا چرا قد زیادن اینا کنفرینگو اکسپلرموس دپولسا خیلی زیادن نوشابه کنفرینگو اکسپلرموس دپولسا جادو باستانی این از این کنفرینگو اکسپلرموس دپولسا اکیو های خدا جادو باستانی فقط اینا رو میکشه استوپفای کنفرینگو اکسپلرموس چه سخت شد همه چی کنفرینگو اکسپلرموس این چیه؟ حالا من پارت میکنم آی یه نوشابه میزنم کنفرینگو عوض نشا کروشیا جادو باستانی Bolso, bello, bello, Confringo, Expelliarmus. دیگه نشد دیگه 10 نفری بزنیم رو سرم. جادو باستانی بوم بام گوه شدی اکسپلرموس What? یا نوشابه بزن اکسپلرموس اکسپلرموس وایس شما پر رو شد بمیر تو کروشیا کنفرینگو اکسپلرموس چقدر زیاد بودن اینا گرم شد بابا دایوسا آمادم یه دونه قورباغه بگیرم برم نامری بشو یواشکی بریم استوپشون کنیم بگیریم بابا خسته شدیم ببخشید دیگه چون دایوسین فرار میکنی شما بیا دورو تو کیفم بوم Assignment's all finished. مشقمون تموم شد بریم هاگوارد که سخت‌ترین فایته و از باس فایت هم سخت‌تر بود دایوس کاش که تو هاگوارد هم نشون میداد همینجاست نه برج ناقوس میگه برام فکر کنم چند تا نوشابه خوردم خیلی نوشابه خوردم چرا موسمو نمیدیم سلام اومدم مدرسه این اینجاست من از اینا دارم برای خودم از اینا ندارم از اینا انقدر دوست دارم میخنده اوکی چه حرکتی Excellent work today. Class dismissed. چی شد؟ کلاس هم شد؟
Can't say I'm terrible. I take it جایزه you're جایزه ready. I جایزه completed your assignment, Professor. بومباردا. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use Ready. caution when casting it. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. چهارشنبه سوریه مگه؟ Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. نایس. بومباردا. بومباردا. Well done. Now, let us put it into practice, shall we? شالوی. آره بذار من جای چی بذارم. این که نه. حتی بمباردا دمیجش چقدر بمباردا؟ با این افسون میتونی دشمن با آسیب رو خیلی زیادی وارد کنی. همچنین انفجارش میتونی اجسامو منفجر کنی. خوبه. این چیه میزنم؟ کانفرینگو. کانفرینگو گوه. بیا اینجا ببینم. آها. جای اینم میارم. کانفرینگو اصلا خیلی گوه. آره. Go ahead and try it on the pumpkins. بمباردا. Excellent one. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. ببخشید. بمباردا. بمباردا زودم پر میشه. Excellent. حال You have میکنی؟ it well in hand. خب نایس نایس. بمباردا دوست. بریم استعدادا ببینیم بمباردا رو میشه آپگرید کرد. جادو سیاهه نه. جادو سیاه اینم باز شد. چیه؟ شکست دادن دشمن تلسش منجر به افزایش سلامتی میشه. کروشیو. آرست و مومنت همانند یک تلس عمل خواهد کرد. دشمنان تلس شده آسیب بیشتری میبینن. اینا ترجمه شده. قبلا اینا همه انگلیسی بود. دشمنی که تحت سلطه شما میباشد بقیه دشمنان رو تلس میکنه. نه این چیز خاصی نیست. این چیه؟ کشتن یک دشمن با منجر به کشته شدن تمامی دشمنان تلس شده میشه. واه این خوبه. چند تا داریم؟ 2 تا داریم. اینو میگیریم. کروشیا واقعا خوبه. هسته بمباردا داریم اینجا. اجرای استوپفای نه. یک دفاع عالی نه. اجرای افسون مبتدی رو دشمنانی که در هوا هستن منجر به افزایش بیشتر نوار جادو باستانی. بد نیست. باید رو هوا باشه ولی. اسلحه دشمنان نه. افسون نه. بمباردا اینجاست. بمباردا منجر به انفجار بزرگ میشه. نایس. دیگه بمباردا ما نداریم فکر کنم. خب همین خوبه. تموم شده البته. همین خوبه گرد. این تموم شد. نقشه میشن نداریم. نکنه باگ شده. هیچی نداریم اینجا. حالا لول اونو یه ذره میبریم بالا. اگه نشد یه بار بازی رو ریست میکنیم. چیه؟ پروفسور ویزلی. پروفسور ویزلی زیاد مشق نمیده. بریم. مون که نه. درخواست دوستانه نه. بس قرار بریم اونی که کلاه داره رو ببینیم. اون که کلاه خود گرفت ازمون. نمیدونم اون چی شد. میریم بعد پیش همین چیزه. این نه. درخواست دوستانه سیرونا. بریم شاید اونجا شاید اومد یارو. بزن بریم. پروفسور ویزلی. پروفسور ویزلی خیلی دوره. زده 119 کیلومتر ولی 119 کیلومتر نیست. میایم اینجا. اتاق مخفی و اتاق ضروریات فارسی شد. سلام دیک. بگو ققنوس رو من چجوری بگم. تو رو خدا ققنوس جارو میکنی؟ اومدم. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You انقدر can acquire دارم. it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. خیلی دارم بابا. بزن بریم. به پیش پروفسور ویزلی برگردم. انقدر جمع کردم. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then پنج تا you may می‌خواستی begin your نه؟ lesson.
You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? کردم نمیبینی؟ اینا فرش گذاشتم. Shall we move on? همش داره خودش انجام میشه. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Okay. اینو برای بزن بریم. جیگلو جیگلو جنگولی بگولی. نایس. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize it. یه دقیقه وایسا بیارم اینی که یادم دادی رو. آها سبزه. بوم. آبی شو. تایید. خب استایل یک آیتم رو عوض کن. استایل اینو عوض میکنی. اینو یا اندازه یک آیتم رو اندازه هم دارن اینا. این اتاق اندازه داره. اینجا رو میشه عوض کرد. ندارم ولی حیف. اندازه چی جوریه؟ نکنه فرش اندازه داره. فرش اندازه داشت. بیا. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. چی؟ You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. بهم داد همونی که گفتم. باشه بابا فهمیدم ناکو. بهم همه رو داد. میتونم سنگیش کنم، این شکلیش کنم، اینجوریش کنم. سنگیش خوشگل تره، خفن تره. این تنظیم باز خواهد شد که معماری اتاق ضرر به شکل این آتم نکن. میدونم خب. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? سنگی. Would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. میخوای بهم اون ققنوس رو بگی؟ Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? ازم یه محیط مهتابی، حال و هوای محیط باز توی اتاقی که تاریک و اسرارآمیز باشه، فضای باز قشنگه. I'd like the room to feel natural and earthy as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. تمام شد؟ یه بشکن زد؟ نه نشد چی که. چی شد الان دیک؟ چی شد؟ Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you لامپا رو don't عوض like کرد it. چیکار کرد؟ You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the رنگ room سبز لجنی always شده manages to قشنگ surprise نشد. me. اتاق جدید اضافه شد. اینجا کجایه؟ سقفش هم باز شد. این برم باز شد. این برم باز شد. چقدر جا باز شد. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It من must نیاز sense that نداشتم you اینقدر. needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further,
you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. برم ببینم. ای رفتش ویزلی بالاخره. ای برای من از این هم گذاشته. همه چی گذاشته. تابلو مابلوی جدید. لول 23 هم شدیم. چالش هم اونم تکمیل شد. این چقدر قرمزش خوشگله. فرش هم انداخته. همه کار کرده. بذار ببینم. آره همه چی رو سنگی کنیم یا این شکلی. این سبز خوشگله. آبیشو نداری؟ همین آبیشو نداره. برای همین گیاهشناسی ترکیبی گوتیک طرح علمی. نه همین سنگر رو میدونم. سنگی کن. آره اینا رو میشه عوض کرد. دیوار رو فکر کنم دیوار هم میشه عوض کرد. گیاهشناسی ترکیبی این آبی داره گوتیک. اینا رو دونه دونه با بشینم عوض کنم. خدایی خیلی طول میشه. این چیه؟ چقدر طرح داره. گیاهشناسیش خفنه. این آبی داره آخه. گیاهشناسی میزنیم. خوشگل تره. گلمول دارم اینجا. خیلی طول میکشه من بخوام همه اینا رو عوض کنم. اینم بکنیم گیاهشناسی بعد بریم. اصلا گیاهشناسی نگاه کن. این وسطش یه سنگ داره. یه دونه کله تراشیده شده چوبیه. چیه خوشگله. این وسط رو بزنی همه جا رو برات عوض میکنه. ایوه اگه ورودی هر اتاقو بزنی عوض میکنه مثل اینکه. ببینم گیاهشناسی. تو هم گیاهشناسی کردی؟ گیاهشناسی الان شد. خب این ورودی خودش گیاهشناسی هست. این فقط این تاجشه. این تاجش رو اینجوری میزنیم. اینجا اینو گیاهشناسی میزنیم. فکر هستش رو گیاهشناسی. الان خوشگل شد. دیک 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 کجاست؟ خب مهتابی کنه هوا رو. راستی من اینجا تابلو مابلو برای خودم گذاشته بودم. این دیگه چه تابلویه؟ آینه است؟ حالا خوبه همین الان خوشگله. خفنه. دیکم که رفته نمیتونم بهش بگم چراغا رو عوض کنم. بریم میشن پیشن بر ما نشد. 23 شدیم. نه بریم پیش همون سیرونا. اون یارو کلاه خود داره. نمیدونم چی شد. قرار بریم باش حرف بزنیم. میشنش نیومد. ولی هاگزمید. سیرونا تو هاگزمید نیست. چرا تو هاگزمیده؟ منو اینجا اسپان کن. کریسمس نشد هنوز. هنوز این دیوسا کریسمس نگرفتن. گربه است؟ آره اینقدر دیگه گربه ناز کردن. اینم که هنوز داره شکایت میکنه. چیه الهمورای 2 میخواد. اون اصلا خیلی طول میکشه اون ماها رو پیدا کنی. طول که نه ولی خب باید پیدا کنی دیگه. باید بگردی. این سگ در ورودیش کجاست؟ سیرونا کجا گذاشتی دارم؟ اومده ریبلیو. سه دسته جارو. مهمانخانه سه دسته جارو که توسط سیرونا رایان اداره می شود و ظاهرا به خدمت هاگزمیده است، محل گرد همایی ساکنان دهکده و دانش آموزان هاگوارتز برای لذت بردن از نوشیدنی کره‌ای یا کره‌ای یا ویسکی آتشی است. سیرونا ما اینجا. Hello, Sirona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lord Gog?
آره دیگه I ناپدید did, شد. thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something. خودش حرف میزنه. I do. I thought you might be just the person to do a favor for my friend Dorothy Sprottle in Upper نکنه باید Hogsfield. نامه‌مو بخونم تا بیاد میشه. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stayed with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. مجون سازی And دیگه. you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. نامه قدیمی. نامه چی داری اون دو؟ گله. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. چی شد؟ Please do give Dot my love. قبل از که برم با دوروتی تو حرف بزنم بذار من نامه‌مو بخونم، شاید بخونم درست بشه. سلام، لطفا من رو به خاطر درخواست نگرانی من میتونم با سوال یاد بگیری. افسون باحالیه. یه نامه جدید داره. وظیفه‌ای که بهت دادم انجام بده. به دیدنم بیا. یه چیزی داخل آویز. اینو خوند. نه جدید داده. هر چه زودتر به دیدنم. یه سفر نسبتا بی‌نتیجه به وزارت. اینم خوندیم فکر کنم رفتیم. گمونم تو خبرایی که جنی که بهش اشاره کردی داری چطور کنم باید اینا رو میخوندم الکی میشه. نقشه من درباره کلاه خود شکست خورد، اما من ایده دیگه دارم. فکر میکنم بتونم چیزی که لازم داریم رو در این معدن جنا در جنوب آگوز پیدا کنم. باید نامه رو بخونم. اصلا حواسم نبود. به نظر اومد آرسام تو بسیته همه رو بخونیم. درسی شو خاطر خیلی شورته تو وقت فرصت نمیشه. وقت افسون دادم پروفسور. تو بده چه نشیج تلس بارونگی؟ مثل چه؟ مثلا حالت نتیدن. تو اصلا چی بودی؟ تو میتونم بگم دیگه مسافر کنم. واسه سری خبرهای امیدواریم پاپی. خب ماجراجویی الان اومد. بریم. حالا خوبه تو هاگز میدم است. اب نداره. یه چند تا میشن رفتیم، باحال بود، خفن بود، جارو سواری کردیم، همه کار کردیم. تو هاگوارده. کتاب پر توان 46. I've always said that travel broadens the mind. ویت آمیت این وسط توی هیروویری میشن اصلیمون آمیته. پس باید نامه ها رو سریع میخونم. ای پوفیوز دایس. آمیت چه خبره؟ Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. بزن بریم. Lodgok is waiting. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. بلدی دیگه ما رو گیر نیاوردی که. تا تو بری چک کنی. رولیا. تلسکوپ ستاره شناسی. این تلسکوپ بهترین ابزار در نوع خود برای دیدن ستاره و مناسب تماشای ماه، ستاره ها و اجرام آسمانی در آسمان شب است. بدو آمیت. 1800 کیلومتر. کدوم غار هستی مگه؟
هیچ آتیشی هم اطرافش ندارم. این فکرم نزدیکتر صافتر. بزن بریم. There's no telling what lies in wait for me in there. جارو پرتوان برس به داد این ناتوان. ای بابا برو تو سرعتی تو برو. از 1800 کیلومتر شد 1000 کیلومتر. از خوبه. اینجا آتیش نداره. اونور رو بگردیم. آتیش دیدیم. وایس. اینجا هم پرنده است برای حیوانگیری. پرنده زیاد داریم. آتیش نداره از اینجا. چرا این بالونا رو هم سر رامون میزنیم اگه میشن یه وقت پایین نرو. این نمیدونم چه دکمه یه بر خوش میره پایین. اصلا نمیزنم دکمه. آتیش هم نیست اینجا. بر خودش رفت پایین. بر خودش میره پایین. دور بزن. باگه. یه باگی شده بازی. نمیدونم چه باگیه. دید نشد. بعد دورم میزنه برای خودش. مجبورم آروم برم اینجا رو دید. سلام لادگاک. اومدم بالاخره با این جارو خرابم. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. Ooh. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. A good castle. That is where we Bakar began our search. رفتیم. Why does روکوودم Ranrock رفتیم. care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here he's... comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. آره زیاد جلوی این حرف هست. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bagalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue.
I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. کی Just آوردیم؟ Lodgok. بسکل ما رو گیر آوردیم. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. ای بابا. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind, and I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. اوکی. Amit and I can do this. یه I چشمم will مثل اینکه await بالای یه your دریه. return. I shall see you soon. باش. قار همینجاست بعد تو اومدی جلوش بعد با ما داری حرف زنی حالا مثلا تو بیای دیگه میبیننت. نداره ما رو گیر آورده بذار گیر بیار. برقا رفت. خب. آمیتم نامریه. Door is looking at us. بنده خدا در نامریم نمیبینی ما رو. چرا نباید دیده بشین؟ So rarely prepare one for reality. اون نباید دیده A بشین. real goblin mine. It's even grander than I had expected. باشه کمتر حرف بزن بیا. آماده فایت وحشتناکیم ما. I cannot believe I met a goblin. میشه Let's just لالشی؟ learn what we can and get out. صدا اون میپیچه. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. مثل اینکه آتیش هم ما نیاز داریم. هر دفعه میخوایم یه کاری کنیم چیز دیگه هم نیاز داریم. این رو هیچ جایی نیست. اینجا میزنیم. These machines operate on steam. Interesting. بیا حرف نزن. I still can't believe we're inside a real goblin mine. میشه لالشی؟ لوته یه عالم لوت یه لوت دیگه آره چرا نمیذاره بریم بالا و راهه او لوت بود اون آها بیا I've read about mines like this. I've seen them as something else altogether. قد حرف زدی جا موندی دیدی؟ Amit, you'll need to stay close to me. I've dealt with worse enemies than these. اون دیگه اصلا دور وایستاده اصلا این چیش نمیشه نگه نمیشه خوب لولمون 23 شد قبل از که بیام اینجا الان تو چی جوری داری منو میبینی این همه من لول نامریمو بردم بالا Watch your step round here. I wouldn't give for a cup of mushroom tea. اینا رو حتما باید بزنیم مثل اینکه Matter of time till Ranrock sets things right. ببینی میزنم تا How nice of you to stop by. بومباردا Easily diverted. Boom. What's a shoe? Boom. Crucio. بومباردا لوت آفرین I'll get us through here safely, Amit. راجب وردای من چیزی نگیم باش تو منو دیدی باش تسلیم اصلا من میرم پشیمون شدم ببخشید Yes, of course. اینجا من اینا زایی شدی لوته
I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Armid. See if we can find any plans. رولیا To be plans around here somewhere. اینجا پلن ملن اینجا نیست، اون بالا انمیه. این چیه؟ اینه پلنه؟ A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. What could they be building? این بلد نیست، ما رو گیر آورده. میگه من بیشتر نوت میخوام. رولیا. اونجا هم نوت هست. لوته. نوت چیه؟ لوته. لوتا رو برداریم. پشت منی؟ آره. جین جین جین. Revelio. انمی. بولوتوس توپالوس. بومباردا. اکسپلیارموس کمفرینگو. اکیو. همین مونده. اکسپلیارموس. بومباردا. گیری داده اینو بزنه. بذار الان بهتون خفن میزن. کروشیا. کروشیا. بمیر دیگه بابا. ببین چقدر اینو زدم. هی می‌خواستم اینو بزنم. That's the last loyalist. این ور رو نگاه کن. Unfortunate, really. I'd imagine most goblins to be brilliant and kind. این ور نگاه کنی. ها. کاراکترم باکس رو گیر داده اون بنده خدا رو بزنه. من خواستم اینو بزنم. بخون اینم بخون دیگه نگی نیستا. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. دنبال من چرا I will بخونم؟ get to the bottom of what they've been building down here. چیکار میکنی؟ اینو چرا میتاری کنی؟ خوندی الان مثلا؟ Right. Don't wish to be seen, do we? کتاب پرتوان؟ اینجا راهه؟ اینجا میگه که راه. آها پایین راهه. پایین راهه. رولیا. این برام هست مثلا. این همین بالاییه که بودیم. آره راه داشتیم. بیا دنبال من بیا. کمتر حرف بزن. دنبالم بیا. رولیا. اینجا متن است. ببینم بخون. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But no, قبلش هم گفتی یا. Let me یا. know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Works at Gringotts. Couldn't pay me enough to sit behind a desk all day. راهی هست اینا ما رو نبینم و برم. فکر نکنم راهی باشه. راهی نیست. بزن بریم. باستانی بوم اکسپلیارموس. بوم. وا چه صدایی داد. بمیر بابا بمیر. اکسپلیارموس. بومباردا. کنفرینگو. دپولسو. هاروستو. کروشیا. بومباردا. اکسپلیارموس. کنفرینگو. چی شد؟ کسی منو زد؟ بوم. جادو باستانی. نشون نداد. بومباردا. اکسپلیارموس. کنفرینگو. تو میشه بیا پیش من؟ بیا اینجا. اب نداره همجور رو هوا آفرین. اکسپلیارموس. That's what I'm talking about. I've handled much worse. Another boiler. باید دیگه از دستشون فرار نمی‌کنیم.
روشن کن اینو ببینیم چی میشه. یه سوراخ اون وره ولی این ور باید بریم مثل اینکه. اینا هم جمع کنیم. ویزلی بنده خدا مون من چجوری جمع کردم اینا رو سریع. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. بیا دنبال من بیا. نترس. از اون دراک چشمه. یه باشه قرمز با بمباردار در حالی که یک محافظ وفادار داره جادوش رو امتحان میکنه منفجرش کن. چه؟ چالش مالش من نمیفهمم. بذار ما بریم سریع اون نامه همون رو برداریم بریم. کافیوز بازشو بریم بابا. بیا خوشم بیا. این اسکول هم نمیفهمم چی. من یه دونه از این آتیش رو این دیگه تهشه دیگه. اینجا دیگه ته قاره. اینو دیده بودیم اونجا. بیرون گذاشته بودن. و حالا زبون میخواست. اینو من چرا با خودم آوردم؟ اینو من برای چی آوردم؟ این حالا نقاشی بود میتونستم خودم بفهمم. کل چیزم این میگه یه چیز گنده میخوام بسازم. کنم یه راه خروج باشه. اینه راه خروج اگه این باز بشه. نیاز نباشه با اینا بجنگیم. اگه این باز شه میریم ها. رولیا یه دستگیره اونجاست. بلش کن بابا. اینا رو میزنم بابا. بیا بمباردا اسپلرموس کنفرینگو. بروشیا جادو باستانی. بوم بوم بمباردا بوم کروشیا. لول 25 باشی هر چی باشی میزنم. مورا مهم نی. بوم اکسپلرموس بمباردا کنفرینگو. واه بازم هست. اکسپلرموس بمباردا اکسپلرموس کروشیو کنفرینگو. همه چی با هم. جادوی باستانی. بوم اکسپلرموس بمباردا اکسپلرموس کنفرینگو. وایسا کروشیو. آها دیوسا خیلی جون دارن. اینم از این زنده است. تموم شدن بنده خدا. الان شاید کار کنه ما بریم بیرون. باز نشدی؟ این آسانسور اینجا. بیا بریم دیگه. همه رو کشتن. خودت میشینی حرف میزنی. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. اصلا من گلت نیستم. نه چی اصلا بیفایده بودی. حتی خوب میجنگیده. 5 تا گوبلین رو متل کرده رو داشت میزد. این بره راه. نه الله همورا من بلد نیستم. الله همورا 2 میخواست. آره درسته. We're almost out of here, Amit. Look, the lift.
لول 25 هم زدیم ها. بنده خدا نتونست یه دمیج به ما بده. چی نورش این کیه؟ تو کی؟ Can we please talk about what just happened? تو پشتم نبودی مگه؟ یه دقیقه واسه آتیش رو روشن کنم، اینجا نیاز میشه. Off on another adventure, are we? Can we please talk about what... That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. خداحافظ. سامان معطل کرده، من گوبولی گیبیلی بردارم. کجا تو بلندی؟ آخر از نقاشی گفت چی؟ اونو خودم میفرستم. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who'd set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. چیکار کرد؟ اینو Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. هر با کی؟ راجبی که ما فکرم لادگاه She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? You think? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. جایی که
میخوای بری؟ بیپ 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 بیپ. اوکی که اینطور. I hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to. I have to complete the next trial as soon as I can. قضیه الان باحال‌تر شد. یعنی داستان داریم بالاخره میفهمیم. این همه من بودم نفهمیدم داستان کیه، مریم کیار، مریم چیکار داشت میکرد. الان همه چی داره مشخص شد. میدان کلاس حیات برج ناقوس، کلاس جانور شناسی. نه تو اتاق بریم. کریسمس شد بالاخره. نایس. بالاخره اینا کریسمس رو گرفتم. شکل رو عوض کنم؟ نه نمیتونم. کریسمس این همون چیز هست؟ نه بذار قبلش این که بریم با این حرف بزنیم من برم اون اتاق بزرگه رو ببینم. اینجا سرسرای بزرگ. ببینم کریسمسیش چه شکلیه. برف باید بیاد نه؟ بالاخره کریسمس گرفتن این لامصبا. واو ریونکلا اینجاست. غذا چی داریم؟ همه چی داریم. سیب زمینی، بازم سیب زمینی، مرغ، نون، سالاد. این درخته چه خفنه. این ورم درخت گذاشتن. اینجا رو قندیل زدن. این شد یه تزیینه خوب. نایس. خب بریم با اون پولوفوسول 200 کیلومتر. کجا هستی؟ پولوفوسول. نم اینجا. نه اینجا نیست. اینجا. کریسمس شد. Nice. You can't imagine how inconvenient travel was. پاره کرده ما رو. یه دونه فست تراول میمونم. کتاب پرتوان ناتوان. آره باش. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. دوربین چرا یه چشمک زد؟ همه جا کریسمسی کردن اینجا. باشو بریم. اینجا هم کریسمسیه. آره. باشو. شما کریسمسی نیستی؟ ای بابا. اینا رو میشه روشن کرد؟ آتیشن اینا. بذار روشن کنیم. باش. اینم نداریم. اینجا داریم. نه اینا آتیش نیستن. هرچی هست. 200 کیلومتر کجای مگه این یارو؟ کی اساسا؟ پروفسور چی؟ پروفسور نیام فیتزگرالد کی هست؟ این وره. اینجا میتونم جارو بیارم مثلا. آها مپ چمبره بابا. میگم چرا اسمش آشنا نیست. رسیدیم به آزمون سوم. مپ باش. مپو بیار. اتاقای مخفی. مپ چمبر. بالاخره آزمون سوم بهمون دادن. باز شو. این ما رو گیر آورده بود نداده بود آزمونو بهمون. این دیگه امیدوارم ما رو گیر نیاره. Welcome back. Welcome back و کوفت. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle?
They are. I fear we have no time to lose. اگه همچین ایده تو داشتم اون اول میگفتی. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. تو As هاگوارد. you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Okay. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. آره. پروفسور فیک. امیدوارم تو کلاست باشی. کلاست کجا هست اصلا؟ اینجا نیست کلاسش. یه دونه من زدم. چرا همش میای بیرون؟ ای بابا. خب. کنم بریم اینجا. ولم کن. بدو. این کیه دیگه؟ رولیو. مثل که هیچ آدم خاصی نیست اینجوری میکنه. چی بود؟ کیه؟ کی اینجاست؟ یه صدایی میاد اینجا. دیگه نمیاد. همون بود. Salam. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. ساخته اصلا already. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope,
who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. کویدیچ هم میتونیم آزاد کنیم ها. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. واه ورد نمیتونم بزنم. باحال شد. بذار ببینم از جلو این یه چیزی اینجا پرواز میکنه. اینو من پیدا کنم دیگه. دانش آموز. Professor, a moment of your time, please. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. شارپ بفهمه کونمو پاره میکنه. Greetings. I mean, out of my way, children. نه. What could the headmaster want? میتونم با اینم حرف بزنم. برو گم شو بابا، وقت ندارم. چقدر باحال. باز شو. Chewing with your mouth open? Where are your manners? کی داره میخوره؟ ای پوفیوز نمیتونم گیر بیارم. What could he want? بابام شونور بابا. آی اومنیسه. با اومنیس حرف بزنیم. Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. If you must... Something is very wrong. Professor, a word? Professor Black. Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kagawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. بلک منو پیدا کنه پارم میکنه. The future is yours. پارم میکنه اگه بفهمه که میفهمه. الان این کارا که کردم 100% میفهمه. برو گم شو بابا. همه میخوان حرف بزنن با من. بدا این چیزمو پیدا کنم.
I haven't time for any of you at the moment. None. وای ویزلی هم اینجاست. I need to speak to you. نه نه. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? چیکار دارن میکنه اونا اون پشت؟ Since I have you here, I wonder if I might speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. من دلم براش تنگ میشه. راجب چی داریم هفته؟ مهلت پروفسور مدرسه. من دلم براش تنگ نمیشه. من چی؟ کدوم بزنیم؟ حواسم نبود راجب کی دارن حرف میزنن. اون دیوس داشت اون پشت یه زره دیگه رو داشت نابود میگه. این تنگ نمیشه. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. قیب شد. Okay. That ought to give Professor Fig some breathing room. هم پروفسورم. میخوام بیام این وسط حرف بزنم. جیگین. Professor Black is happy with Scrope's performance as his house elf. کله اینو کی شکنه؟ No doubt in Scrope's mind. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. نه. اصالت خون. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. نزدیک گفتم. Of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Toujours pur. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Huh? چم حرف بزنم؟ Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the elegant banners. ریون کلاب هرچنش بالاست. آره دیوسا. خب ما رفتیم. کنم داره اثرش میره. اثرش داره میره فکر کنم. هاید از نمیدونم چی باید قایم شم. پوشن داره از من میره. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. اینم ریون کلاب هرچنش بالاست. داره هرچم ریون کلاب بالاست. تکمیل شد ماجراجویی. الان دیگه میتونیم بریم. واسه فرانسویه چی بود یادم رفت. جبرین بقه. اینا ازت چی کندینو؟ دیوس. دین دیک دین دین دیک دین دیک دین دیک دین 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 اومد. چند کیلومتره کجای هستن؟ او اشتباه رفتم.
بدو میریم به سمت بالا. ولش کن. یه کاغذ بنده خدا تو هوای دیگه، بذار برخوش بگرد. I'd better keep an eye on high places around the school for Xenobia's gobstones. هر وقت اینو میگه یعنی یه دونه گابلستون اینجا هست. چه تیکی میزنه بازی. آقا من یه دونه زیرنویس بتای 4ش جدید اومده اون نصب کردم، چرا بازی دیگه کلان دیگه همه چی باگ شده. دیگه ما هیچ وقت معما حل نمی‌کنیم. دیگه بهتون ثابت کردم دیگه معما چقدر آسونه و خیلی آسون حل میشه. بله. چرا نمیرسم من؟ چند کیلومتر مگه؟ I'd better keep an eye on high places around the school for Xenobia's gobstones. باشه بابا باشه. گابلستون برات مهمه. باشه. برای من مهم نیست. اگه بتونم برسم به دفتر این یارو بلک عالی میشه. کجا زندگی میکنی؟ حالا حمورای 2 میخواد. بگو که رسیدم دیگه. دفتر دامبلدوره. یا اون که اینجوری میچرخه میره بالا. That's where I need to speak the password. رولیا. گارگویل دفتر مدیر مدرسه. گارگویل از راه پله‌ای که به دفتر مدیر مدرسه راه داره محافظت میکنه و فقط با دانستن رمز میتوان اجازه ورود پیدا کرد. اگرچه فردی که قصد ملاقات با مدیر فعلی را دارد آدمی بدون عقل میباشد. چی؟ ها؟ واجب کی داری حرف میزنی؟ همین اون چیه؟ بقیه‌اش میذاریم واسه پارت بعد. امیدوارم از این پارت لذت برده باشید. اگه لذت بردین ویدیو رو لایک کنید. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید کانال رو سابسکرایب کنید، چون قراره پارت‌های بعدی خفن باشه و توی ویدیو بعدی میبینم. پیس. تجربه